Koktwma thumnairokno, tei chwng jotono sai mano, Tripura haste gwnangwi tini hai motwi rangchakni salo Bubagrani achaima sal, tei o Bubagrani achaima salno rwgwino chwng tini sara Tripura haste gwnangwi kwbangma activities khlai tongo. Tei phungni simino chini Unakoti hangkorni bisingtwi, tei yango 7 nong Demsora, Kochusorani bisingtwi kwbangma activities youth ni hoite choli tongo. Hwnkhe first of all chwng poila school rwngnogo thangkha, rwngnogo thangwi chwrairok o jaga Bubagrani je birthday, o jaga chocolate rok distribute khlaiwi Bubagrani koktwmarok chwng salaikha. Moni pore haino hai chwng saimankha je kaisa jaga obo kwrwi, boi kwrwi, rang kwrwini bagwi belai jwngjal wng tongmani bagwi motwi rangchakni salo tini chwng thangwi jotoni chubachu baino chwng thangwi o jaga boi rwikha. Ebong boi rimani bisingtwi bo bahai khe elem tongwi, future o bo bahai khe bright khlainani chini dophano teisa teibo swkango tlangnani mentality toiri wngthung hinwi chwng obo hai mentality naharwino o bini jwngjal rokno yakar rina bagwi chwng je mansak chubachu rilaikha. Hwnkhe mo hai khlaino chwng tabuk haino hai chini borom gwnang MDC Birendra Debbarma sir ni twidulma bai, bini naikolma bai, o je tini koyekta chwng o waisa rogo nobar watwi phaimani jaga chwng nukha, kwbangma nokno tin rok kwmai thangkha, hwnkhe tin rok khukchajak thangkha, hwnkhe aboni biyalno kati rina bagwi tini bini sponsorship bai bo tin, tinta nogo rinani bagwi bo chwngno sahorkha, hwnkhe chwng oro phailaikha. O tin no tabuk chwng borom gwnang MDC sono bono ringwi akonoi chwng o jaga thanglainai, thangwi akonoi o jaga chwng handover khlaikha. Omo hai khlaino Unakoti hangkorni tabuk Chandipur area hindi ayang bo chini je youth rok tongnai hospital o thangwi rugi rokno food distribution khlaikha, water distribute khlaikha. Hwnkhe motwi khlaino chini yango Pabiasora, je chini Unakoti hangkorni bisingo Pabiasora, ayango bo chini youth rok kisa gathering khlainai sarigo. Hwnkhe mo hai khlaino chini Unakoti hangkoro tini hai motwi rangchakni salo chwng activities je mansak khlailai. Hwnkhe abono Tripura hasteni joto lukurokno bo koinai, jara Bubagrano hamjagwi tongnai, jotono kha bai sur rijadi bini sak rok daktino hamthung, tai bini sak hamkha hinkhe se chini dophani je chwng je imang nugwi tongmani aborok bo chwng turuk turuk khe mukthango tubui manani. Karon khai bo wngkha bwla chini safeguard rinai khoroksa shield hinwi sai mano, eba khe dal hinwi sai mano. Bo jodi fragile wng thangkha hwnkhe, eba khe bo jodi komjor wng thangkha hwnkhe, chini dopha bo komjor wng thango. Moni bagwi chwng jotono kha bai khuk bai Unakoti hangkorni bisingtwi surio Kaitorni thani, Bhagwan thani, mwtaini thani, je dati datino bono hamrinani wngthung. Tai haino hai chwng bai dadak sidak wngwi phaiwi chwng bai samung tanglainani joto phan baksa khe omono Bubagrano kobokmung tongo, motwi bini je rangchakni achaima salni dino. Hambai. Abo joto personal rang, kuno government through hoite sponsorship khlaijakya, just chwng je contribution khlaiwi, hwnkhe tin hwnkhe to chini borom gwnang MDC sponsor khlaikha, bini khud own pocket ni hoite, amtwi khlai je mansak chwng activities khlailaikha ta. Tai fan chwng je chini oko Tipra Mothani district party office tongo, o jaga chwng achuklai brum ekdom kolom twi rok kolomma somoyo kolomwi tongo. Hwnkhe mo hai ni bagwino omo hai jwngjal nugwino chini MDC haino hai o fan kainwi nai rikha. Hwnkhe moni bagwi bo chini MDC no belai belai hambai yapharo je amtwi je chini je kosto rokno bujimani bagwi. Chini loge tabuk Unakoti hangkorni je chini YTF district ni je joto sodosyo tongo, tai moni loge loge TISF ni convener Unakoti hangkorni borom gwnang Joson Debbarma, bobo chwngno chubachu rikha, hwnkhe bono moni bagwi hambai yapharo. Chini khai Golokpur, 4 nong ward, gramni mung khai Kalanbari. Chwng onek din dhoriya bono para hoite bono chubana naikha chwng, chwngbo kuluk laiya. Bono chwng mokol nugwibo nukya hai, bono chwng chubai maya. Tobe chini MDC sir ni madhyome bo chubachu mankha, bobo onek khusi wngkha, chwng para hisabe bobo chwngbo joto khusi wngkha. Tam rwphai bon tini? Tam. O, team, team. Bo nukhung bai, bera bai, joto team bai sinamnai. Bo din ane din khai, bo hai borok, bo nije khlai maya hinoi chini MDC sir bono chuba kha, chwng para borok bo onek khusi wngkha. Ani mung khe Hinga Darlong, Golokpur, Kalanbari.